Azul i tal i ɣ-d-ittwalin, azul i yal win i ɣ-d-ittwalin. Aql-aɣ i taddart.tv, tasgilt, tadwilt idles-nneɣ. Inebgi-nneɣ ass-agi-ni n lḥerma d gma-tneɣ Farid Ben Muxtar. Azul fell-ak, a gma Farid. Tanemmirt-inek a Lmehdi, azul fell-ak di tazwara, azul i wid akk i d-yeṭṭafaren Taddart TV. Tanemmirt ɣef leɛraḍa-inek. Ssarameɣ ad iliɣ d axfafan, d afessas akken i qqaren, ɣef yimsefliden-nwen merra. Ad neɛreḍ amek ara ad d-nerr i yiseqsiyen-inek. Tanemmirt, tanemmirt i keččini i d-yennan aql-i dagini. Ihi, ur nezmir ara ad d-nemmeslay ɣef udlis-agi-ni amaynut n gma-tneɣ Farid, Farid Ben Muxtar, Lmed taqbaylit, Apprendre le kabyle, i tewwi-d fell-aɣ ad neldi ciṭuḥ ṭṭaq n wid Farid, gma-tneɣ Farid Ben Muxtar. Yeɛni s lḥir, ha? S lḥir. Gma-tneɣ Farid Ben Muxtar yufa-t-id teswiɛt-nni deg useggas-nni 94, 95, yeɛni tecfam, din i yella unegzum aɣurbiz, le boycott scolaire. Ma yeɛni, ma necfa diɣen tikit, coordination nationale, MCB coordination d ak-stenyan, yeḥbes diɣen uɣalen inelmaden ar iɣerbazen lemden. Yella winna mi s-qqaren tura aseqqamu unnig n tmuzɣa, yessawel-d i wid yellan ssnen, sselmaden tamaziɣt taqbaylit i teswiɛt-nni ssawalen kan tamaziɣt, ha? Ssawlen-d wid i tt-isselmaden akken ad d-ssufɣen iselmaden ara yesɣaren deg yiɣerbazen. Gma-tneɣ Farid yufa-d iman-is imir yesselmad. Nezmer ad d-nini yebda s wudem war unṣib yelmed, yesselmed s war unṣib, daɣen tikelt yufa-t-id teswiɛt tufa-t-id yesselmad tamaziɣt taqbaylit deg useggas n 94, 95, d ayen i t-yewwin yedda ixdem yiwet, mi s-qqaren tura, n tannant, une formation di Lezzayer Tamaneɣt, anda i d-ssufɣen i tiselmadin, iselmaden, lama dɣa n teqbaylit, tcawit, ama tella tcelḥit, tatergit, akka, tamẓabit. Ur ẓriɣ ara ma llant irkelli, mais tacawit d teqbaylit tagini llant, akka. Gma-tneɣ Farid yuɣal-d yesselmad taqbaylit. Syin yunag, yeɛni, ɣer Fransa, yettkemmil, ikemmel, aseggas-agi-ni yufa-d iman-is d amasdawan, yesselmad deg uɣerbaz di tesdawit di Fransa, di Paris 8, yesselmad tasnilest, la linguistique. Yeɛni mačči d aḥuddu aḥanu fell-ak a gma-nneɣ Farid. Yelha diɣen tiyitma nenna-d, gma-tneɣ Farid, lmed taqbaylit, Apprendre le kabyle, mačči d amezwaru-ines. Yura-d yakka le code switching en Kabylie. Code switching en Kabylie, meḥsub yesqerdec asexleḍ n tutlayt. Kam nekkni s Yeqbayliyen, taqbaylit, taɛrabt, tafransist. Imi yessawal netta s tefransist, analyse du phénomène de mélange de langues. Ihi a gma-nneɣ Farid, aseggas-agi-ni, atan aḥuddu aḥanu fell-ak, di yennayer-agi-ni, yeffeɣ-d udlis-agi-ni, yeɛni nerǧa-t aṭas, aṭas i t-yerǧan, aṭas yeɛni i iferḥen nezzeh, aṭas, aṭas. Aseqsi, akken walaɣ, sliɣ, tefkiḍ-iyi-d tazwart-nni, yeɛni ɣriɣ-tt. D ayen mi tessawaleḍ, txedmeḍ-d yeɛni s yiwet n tmuɣli, s yiwet n tarrayt, une méthode pédagogique, yiwet n tarrayt tapidagujit directe, srid, ma nezmer ad t-nsuqel akkagi. Anda tella timawit, tira, diɣen tikit tzemreḍ ad d-lemdeḍ idles n tutlayt-nni. Yeɛni, ma tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ ma deg unnar i tufiḍ aṭas, aṭas n yemdanen i yeḥwaǧen ayagi-ni, xaṭer teslemdeḍ imecṭaḥ, imeqqranen, nezmer ad d-nini tesɛiḍ, yeɛni, aṭas iseggasen i teslemdeḍ, tesɛiḍ s tefransist beaucoup d'expérience, twalaḍ d acu Il y a une demande. Ha-t-aya. Ha-t-an ur nessaweḍ ar ɣur-k a gma Farid. Tamezwarut d acu yeǧǧan almi i d-uriɣ adlis-a. Ma twaliḍ, sselmadeɣ, nniɣ-ak ɛeddan deg 15 iseggasen, ala, deg tdukliwin. Ttwaliɣ widak yeqqaren, i d-yettasen ad ɣren, ulac kra akka wahil, ya un manuel, anida ara ad ṭṭfen gar ifassen-nsen, d tarrayt, comme méthode, bac amek ara yeddu ar zdat, ad yettkemmil, ak lḥala. D adlis, ahat ilaq i t-id-xedmeɣ acḥal aya, wala lweqt ur ɣ-isuɛed ara. Mbeɛd, c'est la demande, réellement, voilà. C'était la demande, walaɣ belli ilaq, tella, llan wid nniḍen, les méthodes nniḍen, la méthode taneggarut teffeɣ-d di 86, tin imi qqaren Tizi Wuccen. I texdem une sœur blanche, qqaren Madeleine Allain, yezga-yas-d i lmendad umusnaw ameqqran Salem Chaker, d netta-nni i d-izgan i lmendad, bac teffeɣ-d akken iwata s wudem usnan. Dɣa deg yimaren ulac kra kan. Mbeɛd ffɣent-id tid nniḍen, zdat akka yeffeɣ-d yiwen daɣen n udlis igerrez mliḥ, mliḥ, yelḥa mliḥ, mi qqaren Assimil Kabyle. Assimil, voilà. Dɣa, atan wayen i yellan, llant tid uqbel, kamet tira n tmaziɣt i yexdem Ɛacab Remḍan deg iseggasen n 80 da, tinna teqqen mliḥ ɣer tjerrumt, wala ɣer wayen nniḍen. Mbeɛd nniɣ-as ixuṣṣ, mbeɛd yal aselmad iselmad am akken yufa, neɣ akken yessen, neɣ akken yezmer. Tuget, c'est la méthode très ancienne, voilà, c'est, on prend un texte, mbeɛd ad truḥ l'analyse du texte et tout, voilà. Nniɣ-as, voilà, ilaq ad nexdem akken i xeddmen di tutlayin nniḍen. Di tutlayin nniḍen, tella yakan yiwet daɣen-nni, yiwen akka wedlis, amma d acu, mačči ɣef teqbaylit, winna ɣef tcelḥit. Tacelḥit. Ɣef tcelḥit, ixdem-it Ɛebdellah Lmuntasir. Ɛebdellah Lmuntasir, ata yesɣaray di tesdawit n Agadir. Ixdem-it, igerrez. Nniɣ-as, yelha ma yella neṭṭef-d akka abrid akka ma ad t-id-nexdem, wid yeqqaren ad afen iman-nsen, yesɛan d acu ara ad afen gar ifassen-nsen, wid yesselmaden daɣen, yella daɣen wedlis gar ifassen-nsen. Aselmad umbeɛd yezmer amek ara ad d-iddem ayen i ilaqen, ayen ilaq ara, ad yessali aswir neɣ ad d-yesger aswir, wala tura d ccɣel-is netta amek ara ad t-ixdem. Ha-t-ayen d acu yeǧǧan akkit bac xedmeɣ-d adlis-a. Semḥ-iyi kan, gma. Ah oui, oui, non. Igerrez, axaṭer ur ẓriɣ ara ma ayen sliɣ yella, d kečč ara t-id-yinin, am akken i deg unnar, lama dɣa iminigen-nneɣ, amezwaru d nekkini, sɛiɣ mmi amenzu, yesɛa 5 snin tura, 5 snin d nnefs, ad s-heddreɣ s teqbaylit, ad s-nhedder deg uxxam s teqbaylit, yettarra-yaɣ s tefransist. Tura, ata yettruḥu ɣer dagi ɣer uɣerbaz-ines, ilemmed-d akkagi, meɛna tura aseggas amezwaru. Ameɛna yewɛer, yewɛer aṭas, aṭas, aṭas dagini ssneɣ d imeddukal, d tiwaculin i ssneɣ dagini, am akken ur nezmir ara, win ad d-islen akka wid ala tmurt, ad s-inin, acu akka, amek akka? Axaṭer mačči d lḥaǧa isehlen akken ad teslemdeḍ, ad tefkeḍ, transmettre taqbaylit, les valeurs, oui, ameɛna tutlayt akken ad tt-id-imeslay, s thedder s teqbaylit, akken ad tt-id-yerr s tefransist. Ama diɣ adlis-agi yelha-yasen i yiminigen-nneɣ, neɣ ala a gma Farid? Yelha wayen, ma yella kan tessawaleḍ-as i mmi-k s teqbaylit, yettarra-yak-d s trumit, ihi atan yakan yefhem yakan ayen i s-teqqareḍ. Atan yakan aḥric yakan n lefhama, atan yakan ddeqs, yelha. D tidet, d acu i yeǧǧan akka? D acu i yeǧǧan akka i wakken wid i ilulen da ur ttmeslayen ara taqbaylit s sshala? Ilaq lɣaci ad ẓren, voilà, mi ara yeffeɣ mmi-k ar uɣerbaz, lḥaṣun wid i yellan da, dinna ɣur-wen ur ẓriɣ ara di Kanada. Lḥaṣun da ɣef 8:30 ara teǧǧeḍ. Wa ma yella yiwen ur ixeddem ara ṣṣbeḥ zik, wama ilaq ad teǧǧeḍ ɣef 7:30. Nekk ɣef 7 n ṣṣbeḥ i srusuyeɣ mmi di la garderie, aseggas-agi la maternelle srusuyeɣ daɣen tid kif kif, xaṭer bedduɣ nekkini à huit heures moins vingt-cinq. Ad s-nini kan, ad s-nini ɣef 8. Teǧǧiḍ dinna ɣef 8. Ad d-tuɣaleḍ ɣef 5 ɣef 6. Voilà, ad d-tuɣaleḍ ɣef 5 ɣef 6. Ibaɛed ɣef 8 alma d 6, mmi-k atan yettidir ayen akk nniḍen, tutlayt nniḍen, idles nniḍen, amezruy nniḍen, di tmurt, ɣas ma ilul mmi-k dinna neɣ d anglal, tamurt-is, akka i bedden da leqwanen, tamurt-is, meɛna ilaq ad yeḍfer akken, ad yeddu akken i teddun waman, akken i qqaren akken s teqbaylit. Mi ara d-teqqleḍ ad tt-id-tawiḍ ar uxxam, kečč teɛyiḍ, netta yeɛya. Ur d-iqqim, ma tkecmem-d axxam, teččim lwaḥid, temmeslayem ciṭuḥ, atan yakan iwenneɛ ccɣel, xaṭer ilaq ad igen zik, i wakken azekka-nni ad d-ikker, ad s-iɛawed. Uma d mmi-k d axeddam, am kečč, d axeddam am keččini. Wah, d axeddam, ur nesɛi ara lweqt ɣef waya, i wakken ad mmeslayen taqbaylit, yal ass, ciṭuḥ-nni i d-yeqqimen akken umbeɛd lweqt, d wayen i tessawaleḍ akkenni, i t-yeǧǧan umbeɛd kečč mi ara tessawaleḍ akka tura, yettarra-yak-d, ifehhem-ak-d. Yeqqim-d umbeɛd taggara n ddurt, le week-end, d ayen i yeǧǧan tidukliwin qeddcent, ttawint-d iselmaden i wakken-nni ad d-asen Iqbayliyen ad ɣren taqbaylit. Dɣa acḥal ara yelmed uqcic di le week-end, di taggara n ddurt, ad iɣer tamsirt, yiwet n temsirt. 2 swayeɛ. 2 swayeɛ, ilaq ad iɣer kan ssaɛa u ṛebɛ, ssaɛa u nneṣ, ma iɛeṭṭel. Ilaq azgen n ssaɛa nniḍen, aselmed yelhan. Win meẓẓiyen, aqcic yesɛan 7 snin, 8 snin, ilaq ara s-tesɣreḍ 2 swayeɛ bla aḥebbus neɣ kra, non, ma ulac, ssmana-nni nniḍen ad d-idewwren akken, ur d-yettaqal ara. Ur d-yettaqal ara, ilaq ciṭuḥ d anecraḥ, ciṭuḥ d lxedma, u d ameslay, umbeɛd, voilà. En plus, il nous manque des supports pédagogiques. Ulac aṭas, ɣas akken llan wallen di tmurt akk lḥala, mais mačči akken ilaq. D ciṭuḥ n umbeɛd i izemren lɣaci, da heddreɣ-d kan ɣef tmeslayt. Meɛna widak i ilulen ama din ama da, sɛan idles, ṭṭfen deg yidles, ẓran d acu-ten. Igerrez mliḥ ma yeṭṭef mmi-s, mmi-k deg yidles. Xaṭer tameslayt yezmer ad tt-yissin ciṭuḥ asmi ara yimɣur, ɣas yelha ma yessen-itt axir. Tura ma yefhem ilaq ad yefhem xerṣum, ad yefhem akken ilaq lḥal. 5 sur 5 ilaq ad yefhem. Dɣa ma da yella yerna yettmeslay-d kra ciṭuḥ, ɣas ur tqeɛɛed ara akken ilaq lḥal, ad tuɣal ad tqeɛɛed. Hatayen d acu, yuɛer lḥal. Yuɛer lḥal, win ara k-yinin yeshel, ilaq medden akk ad mmeslayen, xaṭer nebɛed, umbeɛd, la meilleure solution, ayen mi qqaren le bain linguistique, ilaq ad iruḥ anida i llan yettmeslayen taqbaylit, ala s teqbaylit. Annect-nni di tmurt kan ara tafeḍ, u di tmurt tura atan tbexluḍ lḥala. Voilà. Ur ẓriɣ ara ma rriɣ-ak-d i useqsi-inek, a Lmehdi. Terriḍ-d a gma Farid, tudreḍ yiwet tɣawsa tgerrez nezzeh aṭas, aṭas, teqqareḍ le bain linguistique, l'intégration. Le bain linguistique-agi igerrez mliḥ, mliḥ, twalaḍ sin iseggasen-ayagi-ni, ur nezmir ara ad nruḥ ar tmurt, dɣa d ugur ameqqran, d ugur ameqqran. Axaṭer wagini tenniḍ-t-id, ẓran imeddukal-nneɣ wid i ɣ-d-isellen, timeddukal. Ma yella zemreɣ kan, ma zemreɣ kan gezmeɣ awal, ayen i d la Covid-19, abaxix i texdem, mačči ḥaca ɣef tdawsa, sur le plan sanitaire, ula daɣen ɣef wayen yerzan tameslayt. Laxaṭer uqbel, ma ddmeɣ-d da, di Fransa, 3 iseggasen tura, ur ruḥen ara ar tmurt lɣaci. 3 iseggasen. 3 iseggasen, ddeqs. Wissen aseggas-a waḥec ara ad ruḥen daɣen. Safi, terwi. Terwi, dɣa tura, ilaq-ak, aqcic tura ma yesɛa 10 iseggasen, ur iruḥ ara alamma yewweḍ 13, 14 n sna, ad t-id-yaf lḥal yakan yemmed. Yemmed, yexdem ayen nniḍen, neɣ ilmed ayen nniḍen, lḥala. Yuɛer lḥal, yuɛer lḥal. Ad tettwaliɣ, ad ttidireɣ nekkini, mačči akka d-tenniḍ, mačči ala tadamsa, tutlayt, neɣ amam d addal, alkulli aṭas, neɣ aẓawan, meḥsub ḥebsen alkulli, sebken tarwa-nneɣ, sebken akka tura, dɣa ma dɣa tutlayt-agi-nneɣ, d ayen ibanen. Gma-nneɣ Farid, adlis-agi, send yeɛni ad nɛeddi ar wedlis-agi-inek, amek yeɛni yessuddes, meḥsub-ik, ma teṭṭfeḍ akkagi tamsirt, amek tessuddes? Uqbel ad nebdu ameslay ɣef wayagi-ni, bɣiɣ kan ad iyi-d-tiniḍ adlis-agi-ni, donc c'est un manuel d'apprentissage, ma zemreɣ nekkini, ata sɛiɣ mmi yesɛa 5 snin d nneṣ, d uzgen, ma zemreɣ ad t-sqedceɣ nekkini, d ababat neɣ d yemma-s, ad t-sqedc akken ad yelmed, akken ad igrurec, ad yelmed, ad imeslay, yeɛni, diɣen ma yella ciṭuḥ umezruy daxel, maca ma yella ciṭuḥ n yidles daxel, amek ad k-d-iniɣ, hataya. Wagini, d aseqsi kan, ma zemreɣ ad t-sqedceɣ nekkini. Neɣ diɣen ma tizmer ad t-isqedc un allophone, win ur nessin ara akk taqbaylit. Ad zwireɣ daɣen, ula deg iseqsayen-ik ddeqs i yellan, eh? Ilaq yiwet yiwet kan. Mačči d aɣbel. Adlis, akka, llan deg-s 12 temsirin, 12 leçons. Exactement 11 thématiques. Tamsirt tamezwarut yerza tira. Ilugan n tira. Tira, ayen mi qqaren l'orthographe. Voilà. Ad twali yella ugemmay, asegzi n yal askil, l'explication de toutes les lettres, de tous les sons, imedyaten, lḥala, yal taluft tella. Umbeɛd, di taggara, neɣ yella ulaɣmu, yal tamsirt tettfakka s ulaɣmu, avec un exercice et sa correction. Voilà. Ha-t-ayen wedlis amek yebna. Tamsirt tebna ɣef yiswi, les objectifs de cours. D acu ara yelmed dinna? Ḍfer-it-id udiwni neɣ amyehḍer, le dialogue, tikwal llan yiwen, tikwal llan sin. Yal amyehḍer tella une illustration. Ad farṣeɣ tagnit, ad s-iniɣ tanemmirt i Ǧamal Ɛlilat i d-ixedmen ixeddim igerrez mliḥ mliḥ. Unuɣen. Voilà, unuɣen. Ixdem-d yal, bac yella deg-s yizen, le message, tella deg-s ciṭuḥ taḍsa, voilà, i wakken ad tjebdeḍ imeɣri, i wakken ad, mbeɛd, la thématique-nni, mbeɛd, ḍfer-it-id umawal, un vocabulaire de la thématique. Llant neɣ 11 i yellan da n temsirin. Mital ad ddmeḍ amedya, win iruḥen ar lebḥer, la plage. À la plage. S kra yella umyehḍer, un dialogue, umbeɛd Vocabulaire, ayen akk yerzan akk lebḥer. Deg wasmi ara tawḍeḍ ar dinna, teqqimeḍ alamma teqqleḍ-d. S kra n wawalen yerzan, ad ten-tafeḍ dinna. Ya llant daɣen, llant tefyirin, imi qqaren les expressions figées. S kra wayen ara d-tiniḍ akkit ɣef wayen yerzan daɣen lebḥer. Umbeɛd, iḍfer-it-id tamsirt n tjerrumt. Une leçon de grammaire, sinon de conjugaison. Ittfakka s ulaɣmu avec un exercice yeqqen ɣer udiwni, yeqqen ɣer tefyar-nni d wawalen-nni, d useɣti-ines et sa correction. Voilà amek yemmug yal aḍris akka i yemmug. Umbeɛd, acimi, iwacu i ddmeɣ tura 11? Les thématiques akka ta i yellan, mačči ayen nniḍen, d wa, d adlis, di tezwart uriɣ dinna, d adlis, wid nniḍen zemren ad d-arun iḥricen nniḍen, idlisen nniḍen, ayen ur yelli ara deg udlis-a, nutni ad t-id-arun deg idlisen nniḍen, dans d'autres méthodes, dans d'autres thématiques. Refdeɣ-d am akken yiwen, c'est-à-dire des choses qui se passent réellement, c'est-à-dire du concret. D acu i yettidir umdan. C'est du réel. Riɣ am akken aqcic, voilà, aqcic neɣ tawacult, ma truḥ ar tmurt, aqcic daɣ i yella, d imuras, les vacances, ruḥen ar tmurt. D acu ara tafeḍ deg tmurt kečči, Lmehdi, ma truḥeḍ ar tmurt? Ad tafeḍ tella tmeɣra, tella tmeɣra, ad truḥeḍ ɣer lebḥer, tella tenwalt, takuzint, illa umerreḥ, amek ara teṭṭfeḍ les transports, voilà, transport. Amek ara, d wid i tessneḍ ara d-temmagreḍ, wid ara d-temmagreḍ, amek ara ad temmeslayeḍ yid-s, d acu ara k-d-yerr, d acu ara as-terreḍ, yella lqerḥ, yella lferḥ, ha-t-aya. D wa ara d-temmagreḍ ma tuɣaleḍ ar tmurt. Ilaq annect-a. Icudd ar tudert n yal ass. Icudd ar tudert n yal ass. Voilà. Ha-t-an wamek yemmug wedlis, taggara akkit wedlis, voilà, il y a un lexique de 600 entrées, 600 mots, 600 mots. Iqqen-d akkit s kra n wayen i nessexdem akkit s kra n wayen i t-nessexdem, ad ten-d-naf di taggara n wedlis, s tefransist yakk d teqbaylit, voilà. Mazal kan ur d-terriḍ ara kan yiwen usteqsi d amecṭuḥ. Maɛlic, ulac deg-s. Tura ma yella yiwen sɛiɣ akka, ma tafeḍ zma. Cfiɣ tura anwa aseqsi-k. Tenniḍ-d mmi-k yesɛa 5 snin, 5 iseggasen, ma yezmer ad t-iɣer. Mačči d mmi-k ara yeɣren, xaṭer win yesɛan 5 snin ur yessin ad iɣer la taqbaylit la nniḍen. Ilaq ad s-d-qqareḍ, neɣ yessen isekkilen, yessen awalen, d ay yessen, d keččini ara s-d-iɣren. Winna yerza-t umawal, le lexique. Ad s-d-temleḍ le lexique. D baba-s ara s-d-iɣren, yezmer ad yexdem yid-s, am yehder-nni, le petit dialogue. Neɣ aqcic daɣen, sur le plan psychologique. Ɣas yesɛa 5 snin, 6 snin, mi ara yeṭṭef adlis yura lmed taqbaylit, ad iḥuss tutlayt-is tettwaru am tutlayin nniḍen. Ur yettuɣal la d azeggaɣ, la d awraɣ. Sentiment d'appartenance. Exactement. Ad s-yini tutlayt-nni i ǧǧiɣ akken deg uxxam, ulac-itt da, deg uɣerbaz, ula d tin teswa, tesɛa adlis, tesɛa idlisen, tesɛa amawal, tesɛa kra yellan, yella am nettat am tiyaḍ. Winna d, ma yella d adlis i yellan akka da, anwa i izemren ad t-ɣren? Ilaq, zemreɣ ad d-iniɣ aqcic deg 9 snin d asawen, 9, 10 ans, c'est-à-dire da, di Fransa, le niveau CM1, CM2. Ḥaṣun, s kra win izemren ad iɣer les règles orthographiques i yellan sont très, très simples. La conjugaison, la grammaire, lḥala, c'est des bases. Iswi i wakken-nni, ayen akken i yella, amek ara d-yaru, xaṭer adlis-a daɣen yebna, ilaq asmi ara tfakkeḍ, ad tfakkeḍ udlis-a s tɣuri, ad d-tafeḍ aḍris i tura Rabḥa Ɛisu, d yiwet i yettarun akken ilaq lḥal s teqbaylit, tura-d adlis mi tsemma Timerǧiwt. Teffeɣ-d yiwet n tullist-ines, ddmeɣ-d aḥric deg tullist-nni. Uriɣ-t mačči akken i ilaq ad yettwaru. Ilaq winna ara ad ifak taɣuri n udlis, ilaq ad yessiweḍ ad yesseɣti aḍris-nni n Rabḥa Ɛisu. Wala, ma yessaweḍ ixdem annect-nni, ɣas llant-id tuccḍiwin, mačči d aɣbel. Tella tuccḍa, tella tuccḍa. Voilà. Hataya wamek, sinon, il est ouvert à tout le monde. Umbeɛd ur nessin ara taqbaylit. Di lameṛt yessen taqbaylit, il est fait pour d'ailleurs. Yemmug-d i nutni. Leqbayel yessawalen taqbaylit. Ahat ttun kra n wawalen ur ssexdamen ara yal ass ad ten-afen. Tuget n Leqbayel ur ssinen ara i tira n teqbaylit, dɣa adlis-a ad sen-yili d afud i wakken-nni ad issinen ad arun taqbaylit. Zemren s wa ara ad ruḥen ad ɣren ungalen, ad ɣren tullizin, ad ɣren ayen nniḍen. Voilà. Yerbeḥ, sɛiɣ dagini Dda Belɛid. Ha? Yebɣa ad yelmed taqbaylit. Meqqar. Wagi c'est un ingénieur, ha? Yebɣa ad yelmed, ur s-tefki ara teswiɛt ad yelmed taqbaylit. Ur tt-yelmid ara deg uɣerbaz. Yettmeslay-itt am nekkini, am keččini. Taqbaylit n yal ass. Yebɣa ad tt-yaru. Yečča-t wul-is ad tt-yaru. Est-ce que ilaq-as wedlis-agi, a gma Farid? Ilaq-as. Tamsirt-nni tamezwarut merra temmug ɣef wakka. Ma ifuk tamsirt-nni tamezwarut, yella daɣen uḍris n Nawfel Bujbuja, d amyaru ameqqran, yettaru s teqbaylit, s tegnizit, yettaru s wayen nniḍen, tutlayin nniḍen. Mi ara d-ifak tamsirt-nni tamezwarut meqqret, ilugan akk n tira llan dinna. Neqqneɣ-d ayen ixedmen dans les recommandations de l'INALCO de 1996. Ilugan akk ad ten-naf din. Yella daɣen yiwet n tullist n Nawfel Bujbuja, refdeɣ-d aḥric deg-s. Voilà. Yebda wedlis ilugan n tira s uḍris n Nawfel Bujbuja, tamacahut, tullist tgerrez akken ilaq. Ifuk wedlis ɣef s tullist n Rabeḥ Ɛisu. Dinna ara iwali winna ad iɣer netta. Ma yessen Belɛid taqbaylit, ad s-yili d afud. Ad s-yili d afud i tira. D ayen ibanen merra. Voilà. Sɛiɣ diɣ aseqsi wayeḍ, sɛiɣ ameddakel, Martin. Ur yettmeslay ara taqbaylit. Tura bɣiɣ ad s-d-aɣeɣ akka adlis-agi-inek, ad s-t-fkeɣ, yeɛni d tarzeft. Est-ce que ilaq ad ttiliɣ yid-s bac ad sneṭqeɣ imeslayen? Axaṭer ur yessin ad, lmenṭeq ur t-yessin, yezmer lḥal ad d-isenṭeq, meɛna yezmer lḥal ad tili tuccḍiwin di lmenṭeq. Ilaq ad iliɣ rrif-s akken ad s-fkeɣ tayet, amek ad d-isenṭeq, ad d-yini aɣrum, ilaq ad s-d-iniɣ aɣrum, ad s-d-iniɣ taddart, ad s-iniɣ zzit, azemmur, ilaq ad s-t-id-iniɣ umeslay-agi akken ad s-isel, au moins une fois. Mačči d acekker tura ara d-cekkreɣ mliḥ adlis-inu. Yella deg-s waya. Yella deg-s waya. Yella waya. Mačči amek ara yenṭeq deg lkaɣeḍ, lameɛna sfehmeɣ-d amek ara, voilà, d acu i mi qqaren la variation phonétique. Annect-a yerza tutlayin merra. Martin, ma da yella yenna-d, mačči gma i d-yenna, yenna-d gma. Au lieu de ge, c'est le ge. Au lieu de che, c'est le ke. Au lieu de the, c'est le te. Mačči d aɣbel merra. Ini-t-id akken i yebɣa. Aqbayli i tebɣiḍ, ini-as-d gma, mačči gma, ad yefhem belli tessawaleḍ-d ɣef gma-k. Yella waya, annect-a yerza tutlayin merra, mačči ḥaca taqbaylit. Après, daɣen, bla ad tfakkeɣ, ce n'est pas une Bible aussi, hein. Mačči, voilà, udlis-ayen-inu, belli ma yella yiwen yuɣ-it-id, yeɣra-t, ifukk-it leqraya, teddez tberz. Ur teddiz, ur tebriz. Ilaq d wa kan, d aḥric amezwaru, d aquddim amezwaru. D aquddim amezwaru, s wacu ara ikemmel ar zdat, ad s-d-ildi tiwwura, i wakken ad iɣer ayen nniḍen, ciṭuḥ, ciṭuḥ, voilà, alma yedda ar zdat. Ilaq daɣen winna ara yeɣren adlis-a, ad isel i uẓawan aqbayli, ad ittwali la télévision n teqbaylit, ad ittwali Taddart TV, ad ittwali ayen nniḍen. Voilà. D aya ara, d wa, ɣas ur yelli ara dans le bain linguistique réel, il peut être dans le bain linguistique virtuel. Yezmer ad yili. Ma yesɛa dɣa imdukal, akka Martin yessen-ik keččini. Yal ass ma yella tettemlilem, tettak-awen tegnit ad temlilem, ur k-tefhim ara awal, neɣ sin, ad s-d-temleḍ, voilà. Yiwen i d-yekkir, yeɣra tutlayt iman-is kan akka, bla ma yesteqsa win yellan, neɣ amek i tetteddu, amek i ttarun, amek, annect-a tura mačči ḥaca ɣef teqbaylit i yella wakka. Même Martin, azekka ma yebɣa ad iḥfeḍ le chinois, d abrid ara ad d-yawi. Donc, tebɣiḍ ad d-tiniḍ, adlis-agi yessuddes akken ssuddset akk tutlayin, amek ad tlemdeḍ tutlayt, ama d tagnizit, ama d tafransist, ama meḥsub tefkiḍ-as, yeɛni, iswir yuli, akka. Donc là, meḥsub c'est universel, akka, tagraɣlant. C'est une méthode parmi les méthodes nniḍen, akka i mmugent akk tid nniḍen, ɣrant yakan da, widak iselmaden la méthodologie, lḥal, nnan-d akka i mmugent tid nniḍen. Igerrez. Mbeɛd, y a pas une bonne méthode akken i neqqar, ni une bonne, ni une mauvaise. La bonne méthode, c'est celle qui fonctionne. Ah oui. Surtout, ilaq ad tesɛuḍ la volonté, hein. Ah, akka. Laq lxedma, acemma ur d-yettas s tɣimit. Yerbeḥ a gma Farid, bɣiɣ kan ad k-d-rnuɣ tura, donc, adlis n Farid, gma-tneɣ Farid Ben Mextar, Lmed taqbaylit, Apprendre le kabyle. Yettnuzu akka, netta i d-yinin ticki ciṭuḥ, Amazon, Fnac, ainsi de suite, mi yezmer ad ikemmel deg-s. Yeffeɣ-d di tezrigin Yuran, am akken sliɣ waqila c'est un breton, iḥemmel, yettak tayet i tutlayin imedlen, imir-a n timedlin, akka. Dɣa d netta i d, xaṭer ixdem-d yakan uqbel yiwen, mačči f teqbaylit, c'est une méthode pour l'occitan. Tutlayt i yellan da di Fransa, zik-nni teqwa mliḥ. Bah, tura, avec le rouleau compresseur de la langue de l'État jacobin français, ur d-yeqqim wayen iɛeddan. Mbeɛd yebɣa ad yexdem daɣen ɣef teqbaylit. D netta i d-yessufɣen l'histoire de la Kabylie i yura umyaru Yusef Zirem. D netta i tt-id-yessufɣen si Yuran Umbaner, Yuran Umbaner, ixeddem mliḥ ɣef s kra n tutlayt d yidles yettwaḥqren deg ddunit, netta yettak-as afud. D wa i d ccɣel-is, c'est un très bon militant breton, bretonophone, mačči ddeqs i yellan am netta. Ixdem ixeddim akken ilaq lḥal, ixdem-it seg wul, voilà. Tout travail militant est basé sur le bon travail. Tanemmirt tameqqrant, akken diɣen tikit nwala la préface, ixdem-ak-tt-id umasdawan, professeur Dda Muḥend Tilmatin, hein. Netta diɣen tikit, c'est d amasdawan di tesdawit Cadix, donc di Spenyul. Exactement, nniɣ-as i Muḥend, ixdem-itt-id s lferḥ ameqqran, ferḥeɣ mliḥ mliḥ s wayen i d-yura ɣas la préface-nni, ɣas tazwart-nni-ines, tecbeḥ mliḥ, tgerrez, yeqbel, ɣas akken nniɣ-as, yeɛni, nniɣ-as kan ay yessuref, lxaṭer ussan-nni yella yettheyyi-d snat n temliliyin timeqqranin, deux colloques, voilà, ɣas akken yufa-yi-d ciṭuḥ lweqt nekkini, xaṭer ixeddim yeɛjeb-as ubrid-nni, yenna-k, uselmed n teqbaylit, yenna-k tlaq, ixdem-it-id, tanemmirt-ines sya. Aḥuddu, aḥuddu, aḥunnu fell-as, ceggeɛ. Muḥend daɣen-nni yura aṭas, yura aṭas, ixdem aṭas ɣef yidles akked tutlayt, tutlayin timaziɣin merra. Tceggɛeḍ-iyi-t-id, nniɣ-ak ɣriɣ-t, yeɛǧeb-iyi ayendin, i tajmilt-ines d tameqqrant daɣen tikit. Aḥuddu aḥunnu fell-as. Gma Farid, aseqsi amezwaru, uqbel ad k-fkeɣ awal n taggara-inek. Tura, adlis, donc là, c'est un manuel d'apprentissage par excellence, tanemmirt-inek, d leqdic zeddigen. Mazal ur t-id-ṭṭifeɣ ara gar ifassen-iw, meḥsub ḥareɣ, ḥareɣ, ḥareɣ ad t-id-ṭṭfeɣ, axaṭer bɣiɣ ad t-id-aɣeɣ sur Amazon, dagi ur t-ufiɣ ara, ama ad d-iniɣ. Xaṭi, ma mi yella dinna, ma mi yella dinna, ma yella d yiwen Amazon i yellan, nekkini ur ɛlimeɣ ara amek iḍerrun lecɣal-agi-nni. fr.ca. Ceggeɛ-iyi-d kan les liens, ad ten-id-sedduɣ i yimeddukal neɣ d temdukkal. Ceggeɛ. Lḥaṣun, idlisen i d-yeffɣen da, wid i yellan di en ligne, zemren ad ten-aɣen berra, s kra win izemren ad t-ixelleṣ avec Yerbeḥ. En ligne. Ceggeɛ-iyi-d kan les liens akken ad ten-id-sedduɣ arkelli. Akka, yerbeḥ. Tura, aseqsi-agi-ni inu, meḥsub d tamuɣli ar zdat, ur ẓriɣ ara ma kečči tamuɣli-agi-ni, ma tettwaliḍ ula d keččini, twalaḍ abrid-agi d-tewwiḍ, la méthode-agi-ni, donc di tektabt, ur ẓriɣ ara ma tefkiḍ-as tamuɣli ar zdat akkenni ad d-tessudseḍ, ma d tividyutin, ad yili ṣṣut, ad yili lmenṭaq. Amek ad d-inṭeq, meḥsub kullec ad d-iruḥ s udlis-agi-inek, akken yessuddes tira, ad txedmeḍ timsirin, ad yili lmenṭaq. Ur ẓriɣ ara seg Illa waya, ilaq ixeddim ad yeṭṭef lweqt mliḥ, mliḥ, lweqt ameqqran. U llan widak ur ḥemmlen ara daɣen-nni akkenni, ḥemmlen ad walin lkaɣeḍ amek yella, ad t-ṭṭfen gar ifassen-nsen. Tis snat, aya yella yakan, ixeddim aya en ligne. Wid iran, wid yebɣan ad ɣren en ligne, ad tafeḍ llan widak ixedmen leṣwat, amek ara d-neṭqeḍ, amek ara, ɣas d ixeddim ddeqs kan, mais igerrez i win yebɣan ad neṭqen awalen, amek i yettwanṭaq wawal-a, amek i ixeddem, llan, yella waya, wannect-a. Winna ayen i yellan akken yakan en ligne, yelha ad ikemmel ad t-xedmen. Ad s-rnun adlis ama yella neɣ wid nniḍen, wid nniḍen, daɣen yelha. Yelha kullec. Aseqsi wayeḍ, adlis Lmed taqbaylit, Apprendre le kabyle, tidukliwin n dinna n Fransa, neɣ di Legliz, neɣ dagi di Marikan Ugafa, ma zemren ad ten-sɛun, akka ad sselmaden yis, ad yili akka teqqareḍ, c'est un outil pédagogique. Ah, nekkini xedmeɣ-t-id, mbeɛd tura teqqim gar ifassen-nsen, ma deg la bɣan ad t-aɣen, ilaq ad t-aɣen. Nekk, tfehmeḍ? Ad t-aɣen, annect-nni iban ad t-sɛun, axaṭer win i yesselmaden, yelha-yas ma yesɛa lḥaǧa deg ufus-is. Umbeɛd ad twaliḍ kečči d aselmad, tzemreḍ ad s-tkemmleḍ i temsirt-nni, tzemreḍ ad tesneqseḍ, tzemreḍ ad txedmeḍ akken i tebɣiḍ. Voilà. Aya da. Ɛla ḥsab n widak i yeqqaren ɣur-k. Ma ssnen yakan, ma ur ssinen ara, ma yella imar-nni bdan, ma yella imar, yal aselmad iẓra amek lmizan ara yewzen i wid i yeqqaren yid-s, inelmaden-is. Tanemmirt, tanemmirt a gma Farid. Amat yella wacu i ttuɣ, ur k-id-steqsaɣ ara, ad k-d-fkeɣ asawaḍ, atan ar ɣur-k, ma tesɛiḍ akka tikti neɣ isali, tzemreḍ ad t-id-tiniḍ i wi ɣ-d-yettwalin. Atan umeslay ar ɣur-k a gma Farid. Ad k-iniɣ kan tanemmirt imi i d-tɛerḍeḍ ad d-mmeslayeɣ ɣef udlis-inu. Uqbel ad gezmeɣ, tidmi-inu truḥ ar Lḥusin Mula. Atan di lḥebs. Sliɣ temmut yemma-s ass-a. Ma twaliḍ lhemm ameqqran akka ma. Ssarameɣ ad t-ǧǧen ad d-yeffeɣ xerṣum, ad iwali yemma-s i tikkelt taneggarut. Deg mi sliɣ zgelli-nni, nekkini aqerruy-iw ar din i yella. Lḥusin Mula d yiwen uselmad n tmaziɣt igerrez mliḥ, mliḥ, akken i nebda deg useggas n 95. Mačči ḥaca netta yeɛni i yellan deg lḥebs, bla ma nettu akk kra win yellan deg lḥebs. Tidmi-inu daɣen truḥ ar Meddur Muḥend Crif, d yiwen umeɣnas ameqqran n Uqbu, atan daɣen di lḥebs, yakk d wiyaḍ nniḍen, Ɛebdnur Ɛebdeslam, Ḥemmu Buɛziz, yakk Leḥlu, s kra win yettuɣ, akken ma llan, mačči d yiwen, mačči d sin, voilà. Mačči d yiwet, mačči d yiwen, mačči d yiwet. Mačči d yiwet, mačči d yiwet, voilà. Nekkini, tidmi-inu ar ɣur-sen i truḥ, voilà. Ssarameɣ ad tefru fell-asen deg wussan. Dɣa d tiɣri, d tiɣri d tamecṭuḥt, yelha win ara yesteqsin akkagi ɣef twaculin-nsen, axaṭer mačči d lḥaǧa isehlen, ma yella ababat neɣ tayemmat attan d tanekruft neɣ d anekruf, yelha win ara nefken tayet, ama i wigi yettazzalen fell-asen, ama i twaculin-nsen. Tayet, tayet ilaq ad ddun ar zdat, arraw-nsen ilaq ad lemden, ilaq ad ffɣen ar berra, ad refden aqerru-nsen, ad sen-tewweḍ ar tayet, aql-i dagini, ha? Akka. Tanemmirt, tanemmirt a gma-nneɣ Farid Belmextar. Tanemmirt-inek a gma Lmehdi, tanemmirt-nwen, tanemmirt i Taddart TV, tanemmirt i wayen akk i txeddmem, igerrez mliḥ, ilaq ad ṭṭuqqtent akka lecɣal akka, akka am kunwi. Wid iqeddcen akka am kunwi, ilaq ad ilin s tuget. Di yal tama, di yal tama ilaq ad ilin. Wa s wa, akken i qqaren akken. Wa yeqqen ar wa. Ilaq, ilaq ad ilint akkagini, acu, Taddart TV, TQ5, Taqbaylit TV, Tamazɣa TV, BR TV, ilaq ad ilint, aḥuddu aḥunnu, ilaq ad d-rnunt akkenni ad neslu umeslay aqbayli, aqbayli, neɣ tamaziɣt, semmit-as akken wen-iɛǧeb. Ilaq ad teddu tutlayt-nneɣ, ma yella ur s-sliɣ ara, ur d ad-tt-lemdeɣ ara, d amḍal kan ad tettunemḍel, d timedlin kan ad as-nerr. Yelha ad nettawi akkagi, ad nettmeslay s teqbaylit, aḥuddu aḥunnu. Tanemmirt. Tanemmirt tameqqrant, dɣa a gma Farid, wagi ma ad berra n weḥric, tsemmaḍ-as lmed taqbaylit, mačči lmed tamaziɣt. Yeɛni, ur d-yusi ara kan akka, lmed taqbaylit, lmed tamaziɣt. D acu ad d-tiniḍ ɣef waya? Da tebɣiḍ ad nuɣal, ad nuɣal s wadda, ad nɛawed. Ad nɛawed. Taqbaylit d tutlayt, tutlayin nniḍen akk timaziɣin, tutlayin. Tacelḥit d tutlayt, tarifit d tutlayt, tumẓabt d tutlayt, tatergit d tutlayt, tacawit d tutlayt, yakk tasiwit, akken ma llant. Aẓar-nsent d yiwen, meɛna lweqt akka tura, di teswiɛt akken nella, uɣalent merra d tutlayin d tilelliyin ta ɣer tayeḍ, ɣas llant tidak ayen umi qqaren le berbère nord, gar teqbaylit yakk d trifit, ar tcawit neɣ ar tcenwit. mqarabent mliḥ. Lameɛna mkul mi ara teggareḍ d akessar ɣer tneẓruft, ɣer le sud, ɣer Saɛra, yal yiwen yeṭṭef abrid-is iman-is. Tatergit mačči d taqbaylit, idles atergi mačči d idles aqbayli. Akken yettxemmim utergi, ur t-yettxemmim ara uqbayli. Ɣas akken d imdanen akk i nella, d atmaten akk i nella, meɛna lweqt yexdem akka, les langues latines mačči ḥaca yiwet i yellan, mačči ḥaca yiwet i yellan. Les langues, ɣas akken deg yiwet akkit i d-frurint, akka am tutlayin timaziɣin. Tilawt d ta, tilawt lḥaṣun d ta, la réalité ça, d ta i yellan. Sur le plan scientifique, en tout cas, c'est ça. Depuis l'article de Galland des fins des années 60, et il est suivi par d'autres, par Chaker et tous les linguistes d'ailleurs sérieux. En tout cas, c'est comme ça qu'ils pensent. Tura ma yella d tiririt-nni umeɣnas, d'un militant, tinna weḥd-s, tinna militant yebɣa tutlayt yiwet, axemmem yiwen, ɣas akkenni daɣen d netta kan ad tafeḍ, d ameɣnas-nni kan ad tafeḍ belli yugi akabar awḥid, le parti unique, la pensée unique, lameɛna deg umkan nniḍen ad tafeḍ yebɣa ad yuɣal akken nniḍen. Nebɣa akk ad nili d yiwen umdan, d yiwen ttexmam, yiwen, deg mi ara ad tt-iṭṭef deg Agadez, alamma d ɣur-wen ɣer Micli. Beɛd lekteb, mačči akka lḥal i tella. Win yeqqen ar wayen nniḍen, kečč teqqneḍ ar wayen nniḍen. D ta lḥaṣun i d tilawt. Mačči d kra i yettwaɣen, d atmaten merra, ad neqdec akkit ɣef yiwen yiswi, mačči d aɣbel wa, mačči d aɣbel merra. Le catalan, ce n'est pas le castillan, voilà. Le catalan, ce n'est pas de l'espagnol. L'occitan, c'est pas de le corse. Ɣas akken qerbent mliḥ mliḥ. L'italien, ce n'est pas du français. Ɣas ad ddmeḍ win yeɣran tarumit, ad yeddem un texte de l'italien, un article de presse, yezmer ad t-iɣer akken ilaq lḥal, u ad ifhem akk ayen yellan dinna. Mi, lameɛna, ma d-uɣal ar tilawt, neɣ ar umeslay, yal yiwen yeqqar-ak sɛiɣ tutlayt, sɛiɣ idles, sɛiɣ tamurt. Akka. D tidet. Lama dɣa iruḥ-iyi-d usteqsi akkagi s lḥira. Di tesdawit n Tizi Wezzu, n Bgayet, Tubiret, même waqila di Batna, d taqbaylit iselmaden. Deg Batna sseqdacen tacawit. Llan widak tura i d-yeffɣen, wala sselmaden, ɣas llan, mi qqaren akken deg Bgayet, llan iselmaden n tmaziɣt i yesselmaden tacawit, aselmad i yettwassnen, i yesselmaden tacawit di tesdawit n Bgayet, yerna mačči d acawit, c'est Ɛellawa Rabḥi. C'est un grand monsieur. Voilà. Axaṭer inelmaden i d-yusan syenna, icawiyen, i tazwara lemden taqbaylit, uqbel ad lemden tacawit, ad slemden tacawit, akka. Ssnen akk taqbaylit, s kra ucawi i d-yusan ar tmurt n Leqbayel, yelmed di tmurt n Leqbayel, neɣ s kra umeɣnas acawi yekkaten ɣef tmaziɣt, yessen taqbaylit. Voilà. Akken ma llan, tura ma tesleḍ i Ilibiyen amek i ssawalen, ad tafeḍ ssnen akk taqbaylit. Mbeɛd ma yella, ma tella teqbaylit ad tuɣal ad s-nefk isem tamaziɣt, wala d ccɣel nniḍen. Dɣa gma-nneɣ Farid, sselmaden tatergit? Da, ih. Ma di tmurt, wissen ma mazal-it, qqaren-t di tesdawit n Tizi Wezzu, da qqaren-t, neɣra-tt, da, neɣra-tt di tesdawit, ar Monsieur Aɣali. Dihin agi, Niger d Mali, di tesdawiyin dinna, tella kan sselmaden-tt uḥsar deg tesdawit. Tella deg iɣerbazen, melmi zemren ad tt-ɣren yakan. Axaṭer tewwet tɛedda dinna deg uselmed. Yezwar wayen yezwaren. Yerbeḥ. Yettnuzu akka, donc akka d-nenna, di la Fnac, Amazon, da les librairies tiyaḍ ahat. Partout, dans toutes les librairies en tout cas, voilà. Illa merra. Da adlis ma yeffeɣ-d di tezrigin, dans une maison d'édition, voilà, le livre est vendu partout. Mbeɛd, cela dépend après de distributeur i yesɛa la maison d'édition. Da, mačči d aɣbel pour yuran, yesɛa une grande diffusion partout, voilà. En tout cas, en Europe, il est partout. Tanemmirt tameqqrant a gma-neɣ Farid. Nessaram yeɛni ad yili gar ifassen akk n Teqbayliyin, Iqbayliyen, akken taqbaylit-nneɣ, tutlayt-nneɣ, ad teddu ar zdat, ad tidir, ha? Tarwa-nneɣ ad tt-issinen, tarwa n warraw-nsen ad tt-issinen, ad teqqim ad teǧǧuǧǧeg. Ha-t-aya. Tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt-ik a gma Lmehdi, tanemmirt-inek. Tanemmirt. Ar tikkelt nniḍen, tanemmirt.